बच्चों लास्ट वीडियो में आपने लास्ट यूट्यूब लेक्चर में आपने ये देखा था कि हम लार्ज सैंपल टेस्ट के लिए किस प्रकार हाइपोथेसिस डिफरेंस बिटवीन हाउ टू जज द वेदर द नो सिग्निफिकेंस एनी सिग्निफिकेंस बिटवीन द डिफरेंस ऑफ द मीन हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे नल हाइपोथेसिस एक्सेप्ट होता है, कैसे रिजेक्ट होता है। जेड की अपनी वैल्यू देखी थी। इस लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि हम स्मॉल टेस्ट के लिए जब n लेस देन 30 हो तो हम उस केस में किस प्रकार से हाइपोथेसिस कंसीडर करेंगे, हाइपोथेसिस को डिस्क्राइब करेंगे। हम यहाँ ये देखेंगे। नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट हाइपोथेसिस फॉर द स्मॉल सैंपल टेस्ट और एग्जैक्ट टेस्ट इसको बोलते हैं। फॉर स्मॉल वैल्यू ऑफ n स्मॉल वैल्यू इट मीन्स n इज लेस फॉर लेस देन 30. So this is the static calculation. X bar minus mu upon sigma upon root n may be normally distributed for a small sample. Exact sampling distribution of the test statistics has been obtained. Now how to find the degree of freedom? Degree of freedom it means you can say this is the way by which you can find the degree of freedom. The number of degree of freedom is the total number of observation minus number of independent constraint imposed on the observation. अभी इसी क्वेश्चन में इसी के तहत आएगा डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने के लिए। तो मैं बताऊंगा कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन माइनस नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट करने पे हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू फाइंड आउट हो जाती है। स्मॉल सैंपल टेस्ट के अंतर्गत हमें दो तरह के टेस्ट पढ़ने हैं, एक टी टेस्ट और एक एफ टेस्ट पढ़ना है। टी टेस्ट इज हियर ए सुटेबल मॉडल फॉर स्मॉल सैंपल टेस्ट प्रोवाइडेड बाय द टी टेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन। By this distribution we are in position to explain whether there is a significance difference between the two means of the population or not, whether the null hypothesis is acceptable or whether the null hypothesis is rejected. So now to find the t test, the test static t is equal to in above we have seen also x bar minus mu upon sigma upon root n. Now here is also be x bar minus mu 0 s upon root n, where n is the number of observation. N is the number of observation. As you know, x bar is the mean. Mean can be calculated by the way, and s square can be calculated by this way. Is a standard deviation of the sample. This is the standard deviation of the sample. So now x bar, whenever, if this is the formula, whenever x is x bar, mean is the integral value, but whenever mean is not integral value, then we can use this formula. S bar is equal to 1 upon this. This is the basic difference in between these two. इस फॉर्मूले का यूज हम तब करेंगे जब मीन की वैल्यू कोई न कोई नंबर हो। जैसे ही मीन डेसिमल में आएगा हम इस फार्मूले का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि x माइनस एक्स बार निकालते समय हमें बहुत सारी कठिनाइयों का सामना, बहुत सारे डेसिमल्स वैल्यू आएंगे जिसका स्क्वायर, सब्ट्रैक्शन और स्क्वायर करना थोड़ा सा कठिन मुश्किल होगा। इसलिए हम इस फार्मूले का यूज तब करते हैं जब मीन इंटीग्रल वैल्यू में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 up to that. But whenever mean becomes 3.5 3.47, so this procedure is very tough, becomes very tough. So now we will use this formula to find s square 1 upon n minus 1 d sigma d minus sigma d का whole square upon n, where d is a x minus a is here assumed mean. किसी भी हम x की वैल्यू में से कोई a, हम किसी वैल्यू को a चूज कर लेते हैं और जिसके थ्रू हम d फाइंड आउट कर लेते हैं। So now mu is the mean of the population from which sample has been drawn. So now the next, going to next page. So now t distribution has wide number of application in statistics such as, इसका बहुत सारा यूज है
टू टेस्ट द सिग्निफिकेंस ऑफ द मीन ऑफ द सैंपल, जैसा हमने बताया, बाय दिस वे वी कैन obtain, we are in position to explain whether there is a significance difference between the mean or not. To test the difference between two mean or to compare two samples. To test sample coefficient of correlation. To test the coefficient of regression. Means दो samples का comparison करने के लिए हम generally t-test का use करते हैं. If इससे previous में बताया गया है if calculated value of the test statistics is greater than or equal to t tabulated value of this, the null hypothesis is rejected, otherwise accepted. Let us see the question. One question based on t. A manufacturer of dry cells claim that the life of the cell is 24 hours. Life of the cell is 24 hours. ध्यान से सुनिए, life of cell, पूरे सेल का जो यूं कहें पॉपुलेशन का जो मीन है वो 24 है. इसमें इट मीन्स द म्यू इज गिवन. द मीन लाइफ ऑफ द सैंपल, दिस इज द मीन ऑफ द पॉपुलेशन, दिस इज सैंपल ऑफ द पॉपुलेशन of 10 bad cell is 22.5. This is x bar. Hour of the standard deviation of 3 hour. Standard deviation sigma is given. On the basis of available information, test whether the claim of the manufacturer is correct at 5% level of significance. मैंने शायद बताया है कि नहीं बताया है. अगर ये नहीं दिया गया होता 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, अगर प्रश्न में लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस नहीं दिया हुआ है तो आप उस प्रश्न पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस एज्यूम करते हुए आप वैल्यू को कैलकुलेट करके और सॉल्व करेंगे. So now let us see the solution of the mu is given. Mu is a mean of the population. N is the number of samples. And x bar is the sample mean. And S is here. So now let us consider null hypothesis. The claim of the manufacturer is correct. So now test statistics, by using test statistics, t calculated is x bar minus mu upon s upon root. So the value becomes minus 1.5. This is the negative calculated t distribution, calculated t distribution be minus 1.58. So now their modulus be 1.58. And I think t calculated at 5%, t tabulated at 5% level of significance with 9 degree of freedom is given by 9 degree of freedom. 9 degree of freedom. यहाँ डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने का तरीका क्या है? यहाँ सैंपल्स वैल्यू 10 है और चूंकि जो कंस्टेंट है वो सेल है, एक कंस्टेंट यूज किया जा रहा है, इसलिए 9 minus 10 minus 1 is equal to 9. 9 degree of freedom is given by t tabulated. I think ये होना चाहिए 2.262. So now t calculated is less than t tabulated. This is t calculated, which is less than the t tabulated. So now null hypothesis is acceptable, accepted, जैसा बताया गया है. If this is greater than or equal to, so null hypothesis is rejected, will be the rejected. So this is the way by which you can solve the problem based upon t-test. Let us see another problem based upon t-test. In a random sampling, 10 individuals were form a population and their height in inches are found. This 10 individuals, इनके samples दिए गए हैं, उनके height के samples दिए गए हैं. Discuss whether the suggestion of the mean height in the universe is 65. 65 mu is given. पूरे population का जो mean है 65 है, इसका हम mean find out करेंगे और given that for 9 degree of freedom value of 5% level with given here. So now mu is given, x bar we calculate with the given information. We will calculate x bar, mu is given,
and we will also calculate yes. So by calculating all and putting the value from calculation, we will obtain t calculated. So now from here and t tabulated is here. So how to calculate x bar? Samples number is serial number 1 to 10 is given. X is given. This is the height of the first person, second person, third person, and the. So now the mean of this b, I think, can be 67. Since this is in you कह ले कि integer. So now integral value. So now we can obtain x minus. We can calculate x minus x bar be like this, and x minus x bar is up to whole square becomes this. So after calculation x minus x bar, because of yes is here root over this. To find yes, we will obtain x minus x bar whole square. This is 88. So now by putting all these information x bar, s, mu, n in this expression, we will obtain the value of the t calculated, and the value of t calculated is 2.02. This is the positive also. Now their modulus is also be positive, but in the given question, I think in the given question, just see here at 5% level of significance, the value is a 2.262, and the calculated value is 2.02. Now this is again the modulus of this. The calculated value is again less than tabulated value. Now in previous again null hypothesis is acceptable, and alternative hypothesis will be rejected. So this is the process by which we can calculate, we can obtain, we are in position to say whether the means of the two samples are in significant or not. Now after that I am going to tell you in the next video. I will explain how to solve the problem based upon the F test, F distribution. Thank you.